Grunnskólanemendur í Grindavík skemmta sér í þessari viku í Hrekkjavöku, setja upp grímur og fara í búninga. Við hittum nemendar á Grunnskóla Grindavíkur sem hefur staðið í ströngu við að byggja draugahús, þar sem hingað til hefur verið saltfisksetur. Við kíktum þanga, pínur hrættir, en létum okkur hafa það. Velkomnir í draugahúsið í Grindavík. Þetta ókveikjandi og sæðilegt. Fylgi mér, ef þú þó. Hver eru þið? Ég heiti Emilí Ósk og ég í 9. bekk og varaformaður nemendaráðsins í Grindavík. Ég heiti Tómas og í 9. bekk og ég í nemendaráði grunnskóla Grindavík. Hvernig hrekkjavaka í Grindavík? Hún bara haldin þannig að það ball og draugahús hérna. Og þetta í fyrsta skipti sem við höldum draugahús eða ekki í grunnskólanum. Þeir eru búin að leggja mikla vinnu í þetta á síðustu daga? Já, oktobermánuðurinn bara búin að vera undirbúningur fyrir Halloween og við fórum á föstudaginn í bæjarferð og í til dæmis Costco og Bónus og vorum að kaupa fyrir skreytingar og nammi og síðan á mánudaginn erum við búin að vera að hér upp í kviku að græja draugahúsi þar sem að allir krakkarnir nemendaráðinu eru að leggja sig ótrúlega mikið fram í að gera þetta. Þetta gamla innagæslega saltfisksetrið en þetta svolítið skemmtilegt svæði fyrir draugahús á Hrekkjavöku, eða ekki? Já, klárlega. Þetta er náttúrulega bara salur sem við höfum aldrei verið að vinna með. Við erum alltaf bara með einhverjar gamla skólastofur og eitthvað. Þannig að þetta allt annað. Sérna svolítið mikið svona eins og fljúgandi mávar og gamli saltfiskar, þannig að þetta skemmtilegt. Og svo brakar alveg svakalega í gólfinu þannig að gerir pína svona drungalega stemmingu. Mikil stemning í skólanum fyrir Hrekkjavökunni? Já, klárlega. Það býða allir eftir. Þetta líka mjög gaman. Það ekki búið að tala neitt annað nema að drauga á sig síðustu viku. Öflugt félagslíf í skólanum? Það er ótrúlega flott hjá okkur. Við erum með opið nánast hvert einasta kvöld fyrir elsta stigið og síðan erum við með opið hús líka fyrir miðstigið. Og félagsmiðstöðun okkar í skólanum okkar þannig að við fáum að vera þar í frímínútum. Og þetta bara ótrúlega vel tekið í þetta. Á Hrekkjavöku Grindavík fundum við síðan barnshafandi nunnu. Hver það? Já, verið velkomin á Halloween. Takk að þér fyrir. Já. Þetta stendur mikið til. Heldur betur. Þannig að það búið að undirbúa mikið hérna í kvikunni. Menningar setur saltfisksins í Grindavík, en það stendur nokkuð til að breyta því. En segur aðeins frá þessum undirbúningi með nemendaráði krakkana hérna í Grindavík og Hrekkjavöku. Herði, við erum þess að það var eiginlega bara strax í byrjun skóla sem við fórum að undirbúa aðeins Hrekkjavökuna hjá okkur. Þetta svona einn af stærstu viðbrunum hjá okkur í hérna þrumunni. Og ásatíðin á jólaballi. Og þá Hrekkjavökan líka inn í þessu. Förum saman í bæjarferðir, kaupum hérna ýmislegt, fullt af Halloween-dóti og nammi til að selja. Sem sagt, krakkarnir í nemendur að þurfa að fjárafla öllu fyrir starfseminni sjálf. Þannig að það sem að kaupum við nammi, höldum hérna sjoppu og seljum svo inn á ballið. Þannig að þau eru að selja þegar allir hinir nemendunni koma í draugahúsið og hingað á ballið. Já, og líka bara fyrir allir þessu vinnu. Það mikil vinna sem fer í þetta. Þeir eru hérna alveg búin að vera langt fram á kvöld, undirbúið allt. Og líka, við skiptum sér satt nemendaráðinni í ýmis svona lítil ráð. Til dæmis markaðsráð þau hérna hringja öll í, ef þau vilja hafa eitthvað tónlistamann á ballinu eða DJ eða það þarf að fá bretti fyrir svið eða alls konar svoleiðis. Þannig að þau eru öll að gera þetta allt sjálf og ég bara svona til að leiðbýna þeim áfram og drífa áfram í þessu. Það er skemmtilegt að vinna með. Heldur betur. Ja. Og þau, ég líka var að taka við hérna af Jóhanni þarna, bara núna í haust og þannig að þau eiginlega hafa kennt með mest allt. Þannig að ég bara er óhrædd að spyrja þau bara hvernig hafi verið með þetta og þau, ég læri eiginlega mest í gegnum þau, sko.
En fullorðnir þeir verða ekki velkomnir á hrekkjavöku í hérna í kvikunni? Nei, því miður okkur langaði að hafa þetta hérna sem sagt á laugardag og sunnudag hefðu vilja hafa opið fyrir almenning. Bara leyfa fólki að sjá sýninguna og hérna upplifa hrekkjavöku með okkur. En hérna sökum COVID og þá fengu það ekki gegn því miður. Þú ert forstöðumaður félagsmiðstöðarinnar Þrumunar. Hvernig hefur félagsstarfi verið í vetur? Og hvernig eru ykkur áætlanir eitthvað fyrir framundan? Herðu, það hefur bara gengið ótrúlega vel þrátt fyrir COVID og hérna erum bara búin að ná að halda okkar starfseminni. Starfsemi bara eins og venjulega sko. En hérna við erum sem sagt líka að plana að opna ungmennahús Grindavíkur sem við ætlum að kalla Laufin og Spaðanir eins og ungmennahúsi hét hérna áður árið 97 sem var stofnað þá. En það var einmitt í hérna við vildum viðhalda bæði nafninu og umræðanu uppi. Sem sagt þá var í anda þessa Hafliði Óttarsson á þeim tíma fjall frá fyrir einn hendi og þá var stofnað ungmennahús og við viljum halda þessari umræði ennþá opni og bara hérna og gera eitthvað fyrir þennan hóp. Þetta nefnilega svolítið gleymdi hópurinn 16 plus. Ætlum að hafa þetta fyrir 16 til 25 ára og hérna en sökum COVID að það hefur aðeins stoppað okkur af því að þetta er 16 ára eldri þannig að við höfum ekki alveg byrjað þetta strax. En við erum að fara, ætlum að halda hlaðavarp, sem sagt ungmennahús Grindavíkur og gera ýmislegt svona meðan COVID og svo vonandi opna eitthvað og bjóða upp á mögulega aðstöðu fyrir þau til að læra eða þau með að til dæmis koma hér í kvikuna til að læra líka af því að það er náttúrulega bara fjarnám hjá þessum krökkum núna eða mikið af þeim. Krakkar sem eru í framhaldsskóla? Sem eru í framhaldsskóla þá. Og mögulega háskóla náttúrulega líka. Já. Þannig að þetta allavega á döfinni hjá okkur núna að stofna ungmennahúsið fyrir þennan hóp og við erum mjög spennt fyrir því og allavega þeir sem vita af þessu að ég veit að þeir eru mjög spennt fyrir þessu líka. Bara hafa ykkur aðstöð til að hittast og gera eitthvað og með starfsmenn sem geta hjálpa til og í ykkur svona skipulega starfsfremi. Þannig að er ungmenni í Grindavík skemmtileg? Ótrúlega skemmtileg. Langt Já, ég myndi segja það.